מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ"ט עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן, אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד, דער כהן גדול האט שוין געענדיגט די הזאה אינעווייניג אין קדשי קדשים, דם הפר דם השעיר, אחת למעלה שבע למטה. ער איז ארויסגעקומען צום היכל, און די זעלבע זאך חזר'ט זיך איבער ביים פרוכת, דם הפר דם השעיר, אחת למעלה שבע למטה. און יעצט זאגט מיר די תורה די נעקסטע עבודה איז צוצוגיין צום מזבח הפנימי, צום מזבח הזהב, און לייגן דארטן דם על קרנות המזבח. נאר די שאלה איז געווען, ווען איך שטיי יעצט ביים מזבח, און איך גיי יעצט לייגן על קרנות המזבח, וואס איז די סדר? ווי הייב איך אן? און וועלכע וועג גיי איך ארום דעם מזבח כדי צו לייגן דעם דם דארטן? און אויף דעם האט די גמרא געזאגט דאס איז א מחלוקת. רבי יוסי הגלילי געזאגט, ווען דו קומסט ארויס פון קדשי קדשים, קומסטו דאך ארויס פונעם צפון זייט, אויפן רעכטע זייט פון די היכל קומסטו ארויס, און אויב אזוי הייב אן פון די רעכטע זייט, און אזוי זאלסטו אייביג ארום גיין רעכטס, anti clockwise, אזוי זאלסטו ארום גיין דעם מזבח, און אזוי זאלסטו אויף יעדע קרן זאלסטו לייגן דארטן דעם דם. רבי עקיבא זאגט ניין. רבי עקיבא זאגט דו קומסט ארויס אויפן לינקע זייט, דו קומסט ארויס אויפן דרום זייט. וואס הייסט? ער האט געהאלטן אז ס'איז געווען דארטן צוויי פרוכת'ן, ווען דער כהן קומט ארויס קומט ער אדורך דורך די אמה טרקסין, און יעצט ווען ער קומט ארויס קומט ער ארויס אויפן דרום זייט. פאר דעם זאלסטו אנהייבן דרומית מזרחית, און אזוי גייסטו ארום לינקס דורכן מזבח, און דו גייסט clockwise, אזוי גייסטו גיין און אויף יעדן עק גייסטו לייגן דארטן דם. און די גמרא האט שוין געשמועסט איין מינוט. אויב זאגסטו מיר איך קום ארויס אויפן רעכטע זייט, איך קום ארויס אויפן לינקע זייט, פיין, ווענדט זיך צו ס'איז געווען איין פרוכת אדער צוויי פרוכת'ן. אבער אייביג פארוואס הייב איך נישט אן אויפן קרן די עק וואס איז די נענטסטע צום קדשי קדשים? פארוואס זאל איך אראפ גיין צו מזרח, גיי צום קרן וואס איז אויפן מערב זייט? און אויף דעם האט די גמרא אויך שוין געזאגט. פסוק זאגט אונז ויצא אל המזבח אשר לפני ה'. וואס דער ויצא? ווי קומסטו ארויס פון? דו ביסט יעצט געווען אין קדשי קדשים. פון קדשי קדשים איז שמעון שוין ארויסגעקומען, ער האט שוין געלייגט דם אויפן פרוכת אויכעט. און וואס קומט די תורה מיר יעצט זאגן, ויצא אל המזבח אשר לפני ה'? ער איז שוין לאנג אינדרויסן. וואס זאל יעצט ארויסגיין אינדרויסן? דאס איז נישט לפני ה', די גרויסע מזבח איז נישט לפני ה'. אויף דעם האט די גמרא געזאגט, ויצא מיינט צו זאגן, גיי ארויס פון די space וואס איז צווישן די מזבח מיטן פרוכת, שטעל דיך יעצט פון הינטער די מזבח און פון דארטן זאלסטו אנהייבן. און פאר דעם הייב איך אייביג אן פון די קרן וואס איז מער מזרחית. און דאס איז די שאלה, הייב איך אן פון צפון זייט ווייל ס'איז נאר געווען איין פרוכת דארטן, אדער ניין הייב איך אן פון דרום זייט די לינקע זייט ווייל ס'איז געווען צוויי פרוכת'ן. און דאס איז בעצם די מחלוקת דא צווישן רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא. נאר די שאלה איז געווען אויף רבי עקיבא. רבי עקיבא דו זאגסט מען הייבט אן דרומית מזרחית. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. פארוואס זאל איך אנהייבן פון יענע עק און שפעטער גיין לינקס, גיין clockwise, לאמיר גיין רעכטס, לאמיר גיין anti clockwise, וואס אזוי ווען ער איז facing די מזבח דרייט ער זיך אייביג צו זיין רעכטע זייט אזוי גייט ארום די מזבח. נארמאל ווייסט מען, מען גייט אייביג רעכטס, איז פארוואס זאגט רבי יוסי הגלילי איך זאל גיין לינקס? דאס הייסט גיי clockwise וואס דאס איז אייביג די לינקע זייט פונעם כהן גדול. און דאס האט די גמרא דא געוואלט פארשטיין. און די גמרא האט שוין געגעבן איין תירוץ. די גמרא האט געזאגט אין מעבירין על המצוות, פארדעם אויפן דרום זייט מוז איך אנהייבן, איך מוז גיין דרומית מזרחית ווייל די תורה זאגט אונז ויצא. יעצט די נעקסטע עק וויל איך דאך נישט איבערשפרינגען די ערשטע וואס איז געווען דרומית מערבית, פארדעם זאגסטו ווייסטו וואס גיי לינקס, און אזוי מאכסטו די ערשטע צוויי עקן וואס דאס איז טאקע אויפן דרום זייט וואס דאס האסט נישט קיין ברירה, יעצט ביסט שוין אויפן לינק גייסט פשוט ווייטער, יא ביסט גערעכט טאקע די כהן גדול גייט נישט ארום זיין לינקע זייט גייט ער נישט זיין רעכטע זייט, אבער קיין גרויסע ברירה האב איך נישט. און דא האמיר געענדיגט בעצם די פריערדיגע עמוד. דאס הייסט די שאלה איז געווען לפי רבי עקיבא. איך פארשטיי איך דארף אנהייבן דרומית מזרחית, אבער פארוואס לאזט מען נישט ארום גיין די רעכטע זייט ארום די מזבח, וואס נארמאל גיי איך אייביג רעכטס, און אזוי זעה איך אויך ביי די ים של שלמה, ווען די תורה ציילט אונז אויף ווי אזוי גיי איך, גיי איך ארום דארטן אייביג רעכטס. און פאר דעם פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא מיט רבי עקיבא, פארוואס זאגט ער מען גייט אייביג ארום די לינקע זייט פונעם כהן גדול. און אויף דעם ענטפערט די גמרא יעצט אזוי. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ. אי סבירא לן הקפה ברגל, אויב פארשטייסטו ביז אהער, ווי אונז האבן אנגענומען פאר פשטות, ווען דער כהן גדול גייט לייגן דעם דם אויפן מזבח הפנימי, גייט ער פאר יענע עק, און ער שטייט דארטן און ער שמירט דאס בלוט אויפן מזבח, דאס הייסט נישט ער שטייט אויף איין פלאץ און ער שמירט עס מיט דעם וואס ער בייגט זיך אריבער, ניין, ער גייט צו צו די עק, און ער לייגט דארטן דם, דאס הייסט ברגל, די הקפה איז ער גייט ממש ארום, דעמאלס דכולי עלמא לא פליגי דילפינן פנים מחוץ. איז יעדער איינער מסכים אז איך לערן די מזבח הפנימי פון די מזבח אינדערויסן. דאס הייסט אזוי, ווען איך זאל ארום גיין די קליינע מזבח, ווי נעמט זיך דאס אז איך גיי ארום די מזבח? דאס נעמט זיך פון די גרויסע מזבח. די גרויסע מזבח ווען איך זאל ברענגען א קרבן חטאת, וואס איך דארף גיין שפריצן דאס בלוט אויף אלע פיר עקן, האט די כהן גדול אנגעהויבן דרומית מזרחית, און ער גייט ארום אייביג זיין רעכטע זייט גייט ארום די מזבח, און אויב אזוי אזוי ווי אינדרויסן גייט ער אייביג ארום רעכטס, גייט ער דא אויך ארום רעכטס, און דאס איז לכולי עלמא מודה. דאס הייסט די גיין ארום דעם קליינעם מזבח לערן איך פון דעם גיין ארום דעם גרויסן מזבח, און אזוי ביי די גרויסע מזבח גייט ער ארום רעכטס, ביי די קליינע וועט ער אויך ארום גיין רעכטס. נאר והכא בהא קמיפלגי, דא איז די שאלה א צווייטע שאלה, מר סבר הקפה ביד און מר סבר הקפה ברגל. דא ביי אונז וואס דו האסט פארשטאנען לכולי עלמא יעדער איינער האלט אז די כהן איז ארום געגאנגען דעם מזבח, זאג איך דיר ניין, דאס איז נישט אמת, דאס אליינס איז דא געווען די מחלוקת צווישן רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא, רבי יוסי הגלילי וואס האט געהאלטן מען גייט אייביג רעכטס אנטי קלאקווייז, פארוואס גיי איך אזוי? ווייל ער איז פיזיקלי ארום געגאנגען דעם מזבח, ווי לערן איך דעם געדאנק פון פיזיקלי ארום גיין? פון די גרויסע מזבח, און אזוי ביי די גרויסע איז מען ארום געגאנגען אייביג די רעכטע זייט פונעם כהן, איז דא זאגט רבי יוסי הגלילי גיי ארום דעם קליינעם מזבח אויך די רעכטע זייט. מה שאין כן רבי עקיבא געהאלטן ניין, מען גייט נישט, ער שטייט אויף איין פלאץ, זיין האנט גייט ארום, אבער ער שטייט אויף איין פלאץ, ס'איז ביד. אה ביד, איך האב נישט קיין לימוד פון דארטן, און אויב אזוי ביד קען איך מאכן וואס איך וויל. דארף איך נישט גיין מיט רעכטס. איז פאר דעם גייט מען בעצם צוקומען צום פריערדיגן תירוץ און זאגן, יא מען הייבט אן ביד, און פאר דעם הייב איך אן דרומית, מזרחית, דאס מוז זיין מיין ערשטע עק, ווייל די תורה זאגט אונז ויצא מוז איך אנהייבן אויפן לינקע זייט, און איך מוז אנהייבן לינקס מזרח. שפעטער גיי איך צו די נעקסטע עק ווייל אין מעבירין על המצוות, און שפעטער גיי איך ווייטער ארום. אבער ווייטער, איך גיי לינקס ווייל די גאנצע זאך פון רעכטס נעמט זיך פון די גרויסע מזבח. איך גיי, ביי די גרויסע מזבח איז מען געגאנגען, די קליינע גייט מען נישט, ס'איז נאר די האנט. אויב אזוי קענסטו גיין לינקס, פאר דעם זאגט רבי עקיבא, לינקס איז פיין, גיי דורכן לינקע זייט. ואיבעית אימא זאגט די גמרא דו ווילסט זאל איך געבן א דריטן תירוץ, דכולי עלמא הקפה ביד. איך קען דאך אפילו זאגן, אפילו רבי יוסי הגלילי איז אויכעט מסכים, ווען מ'האט געלייגט דאס דם איז דאס נישט געווען מיטן ארום גיין, ער איז געשטאנען אויף איין פלאץ, און מיט זיין האנט האט ער איבערגעריטשט צו די אנדערע זייט און אזוי האט ער געלייגט דעם דם. והכא בהא קמיפלגי, און איי עסט מיר פרעגן וואס איז די מחלוקת דא? זאגט ער אזוי, מר סבר ילפינן יד מרגל, רבי יוסי הגלילי געהאלטן אז מען לערנט יד פון רגל, און אזוי ווי רגל דארף איך אייביג גיין די רעכטע זייט, איז אויך זאגט רבי יוסי הגלילי ווען איך שטיי און איך מאך עס טאקע מיט מיין האנט, מוז מיין האנט גיין פון איין עק צום צווייטן אבער רעכטס אדורך, ווייל איך לערן יד פון רגל. מה שאין כן מר סבר, רבי עקיבא געהאלטן ניין, לא ילפינן. יד מיט רגל איז צוויי פארשידענע זאכן. אז ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, דארף איך נישט צוקומען קען איך גיין מיט די לינקע זייט אויכעט. דאס הייסט וויל די גמרא זאגן עס קען אפילו זיין אז רבי יוסי הגלילי איז אויך מסכים מ'האט אלעס געמאכט מיט די האנט. סיי רבי יוסי הגלילי, סיי רבי עקיבא, יעדער איינער האלט מען מאכט עס מיט די האנט. די שאלה איז שטעל איך צו יד צו רגל, אדער ניין איך דארף נישט צושטעלן. רבי יוסי הגלילי זאגט יא דו דארפסט עס צושטעלן, אויב אזוי אזוי ווי ביי רגל מוז איך גיין רעכטס, מיין האנט מוז אויך גיין רעכטס. מה שאין כן רבי עקיבא זאגט ניין, ס'האט נישט קיין צושטעל איינס צום צווייטן. רגל דארף זיין רעכטס, יד דארף נישט זיין רעכטס. נאר אויף דעם שטעלט זיך די גמרא און זאגט די גמרא וסבר רבי יוסי הגלילי הקפה ביד, קען דאס טאקע זיין אז רבי יוסי הגלילי זאל מסכים זיין מ'איז נישט ארום געגאנגען דעם מזבח, נאר די כהן ווען ער שטייט דארט יום כיפור לייגט ער פשוט זיין האנט פון איין עק אריבער צום צווייטן, נאר מיט די האנט האט ער דאס געמאכט, און אויף דעם זאגט ער יא די האנט מוז אויך זיין דורכן רעכטע זייט, אנטי קלאקווייז, אזוי ווי רגל, קען דאס דען זיין? זאגט ער פארוואס נישט? והא מדקתני סיפא, קוק הער אין אונזער משנה. אונזער משנה האט דאך געזאגט שיטת חכמים. אונזער משנה זאגט אונז, ויצא למזבח שלפני השם זה מזבח הזהב. און שפעטער התחיל מחטא ויורד. מהיכן הוא מתחיל? מקרן מזרחית צפונית. און די משנה ציילט אונז אויף, מען דארף גיין אנטי קלאקווייז, מען דארף אייביג גיין צו די רעכטע זייט פונעם כהן גדול. און אויף דעם קומט רבי אליעזר, און רבי אליעזר זאגט, ווי די גמרא גייט יעצט ברענגען, והא מדקתני סיפא רבי אליעזר אומר, במקומו היה עומד ומחטא. ניין ניין ניין, ער איז נישט ארום געגאנגען, ער איז געבליבן שטיין אויפן פלאץ, און פון זיין פלאץ האט ער געלייגט דארטן אויפן קרן. דאס הייסט, רבי אליעזר קומט דא מחדש זיין מען גייט נישט ארום, נאר וואס מען לייגט מיט די האנט. מכלל דתנא קמא לא סבירא ליה. רבי אליעזר קריגט זיך נישט אויפן וועג ווי אזוי מען לייגט עס, צו מען גייט רעכטס צו מען גייט לינקס, ער קריגט זיך נאר שטיי איך אויפן פלאץ אדער גיי איך ארום. פארשטיי איך אבער פון דעם מכלל דתנא קמא לא סבירא ליה, תנא קמא, וואס דאס איז קלאר די זעלבע תנא קמא, דאס איז קלאר רבי יוסי הגלילי, וואס הייסט וואס די תנא קמא וואס זאגט אונז מען דארף גיין אנטי קלאקווייז, מען דארף גיין די רעכטע זייט פון די כהן גדול, וואס רבי יוסי הגלילי איז דאך קלאר מסכים צו דעם, זייער פשט ס'איז אלעס איין שיטה. ער האט קלאר געהאלטן אויב אזוי לכאורה אז מען דארף קלאר ארום גיין און נישט שטיין אויף איין פלאץ. איז פאר דעם ווילסטו מיר קומען זאגן סיי רבי יוסי הגלילי סיי רבי עקיבא ביידע זענען מסכים מ'איז געשטאנען אויפן פלאץ און פונעם פלאץ האט מען עס געמאכט? זאגט עד כאן, דאס קען נישט זיין אז רבי יוסי הגלילי זאל מסכים זיין אז מען איז געשטאנען אויף איין פלאץ נאר מען איז געגאנגען די רעכטע זייט מיט די האנט, אזא שיטה זעט מען נישט. אלא מאי מוז זיין אלא מחוורתא כדשנינן מעיקרא, נאר וואס לאמיר צוריק גיין צום פריערדיגן תירוץ, און לאמיר בלייבן ביי דעם אז מר סבר הקפה ביד און מר סבר הקפה ברגל. רבי יוסי הגלילי וואס האלט מען דארף גיין אייביג די רעכטע זייט, מען דארף גיין אנטי קלאקווייז, ווייל ער האט געהאלטן מען דארף טאקע ארום גיין, מה שאין כן רבי עקיבא וואס ער האט געהאלטן ניין לינקס איז אקעי מען קען מאכן לינקס מען מאכט עס לינקס ווייל ס'איז יד מען מאכט עס מיט די האנט מען בלייבט שטיין אויפן פלאץ און מען מאכט עס מיט די האנט. ובהא קמיפלגי און דאס איז זייער מחלוקת. מר סבר סביב דמזבח פנימי כסביב דמזבח החיצון, רבי יוסי הגלילי געהאלטן יא, איך גיי ארום דעם מזבח הפנימי, פארוואס? ווייל אזוי ווי איך גיי אינדערויסן ארום, גיי איך אינעווייניג אויך ארום. אזוי ווי ביי אונז שטייט דאס ווארט סביב, ונתן על קרנות המזבח סביב, און אזוי ווי אינדערויסן שטייט אויך וזרקו את הדם על המזבח סביב. דאס הייסט איך שטעל צו דעם מזבח הפנימי צום מזבח אינדערויסן. אזוי ווי אינדערויסן ווען איך זאל ארומגיין, ווי אזוי גיי איך ארום? איך גיי אייביג ארום מיין רעכטע זייט. דאס הייסט איך לערן די פנימי פון דערויסן, אזוי אויך אינעווייניג מוז איך גיין דורכן רעכטע זייט. מה שאין כן ומר סבר, כוליה מזבח פנימי במקום חד וקרן דמזבח חיצון קאי. ער זאגט ניין. איך שטעל נישט צאם דאס אויף אזוי ווייט אז אזוי ווי דארט איז מען געגאנגען רעכטס מוז איך דא אויך גיין רעכטס. יא אוודאי שטייט סביב סביב. אבער קוק אהער, ווען איך שטיי אינדרויסן ביים גרויסן מזבח און איך גיי לייגן דם אויף איין קרן, לאמיר נעמען די סייזעס א מינוט, די איין קרן איז געווען איין אמה אויף א אמה, אויפן גרויסן מזבח, יעדע קרן איז געווען איין אמה אויף איין אמה, די קליינע מזבח אינעווייניג, די גאנצע מזבח איז געווען איין אמה אויף איין אמה, דאס הייסט די מזבח הזהב איז געווען אזוי גרויס ווי איין קרן אויפן גרויסן מזבח אינדערויסן. און אויף דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, קוק אהער, איך מאך טאקע אזוי ווי מ'האט געמאכט אינדערויסן, אזוי ווי ווען איך שטיי אינדערויסן און איך גיי לייגן דם אויף איין קרן, די איין קרן וואס איז איין אמה על אמה, גיי איך נישט ארום דעם קרן, נאר איך בלייב שטיין דארטן און אזוי לייג איך דאס דם, איז אזוי אויך אינעווייניג ווען איך האב דא א מזבח וואס איז איין אמה על אמה, גיי איך נישט ארום, איך שטיי אויפן פלאץ און פונעם פלאץ לייג איך דאס דם. און פאר דעם זאגט רבי עקיבא, נישט דא אזא זאך גיין רעכטס, מען גייט נישט רעכטס, מען לערנט עס נישט פון די מזבח אינדערויסן. אלא מאי, דאס איז די מחלוקת דא, און פאר דעם זאגט רבי יוסי הגלילי, ניין מען לערנט עס פון דערויסן, אויב אזוי גיי ארום אנטי קלאקווייז גיי אריין דורכן רעכטע זייט. מה שאין כן רבי עקיבא זאגט יא איך ווייס ס'איז דא עפעס א צושטעלן צו אינדערויסן, אבער אזוי ווי ביי דרויסן ווען איך שטיי פאר אמה על אמה רוק איך זיך נישט פון פלאץ און אזוי לייג איך דאס דם, איז אינעווייניג אויך מאך די זעלבע זאך, ווען דו לייגסט דאס דם רוק דיך נישט פונעם פלאץ, און פון דא זאלסטו לייגן די מתנת דם. און אויף דעם דערציילט די גמרא תניא אמר רבי ישמעאל, דערציילט רבי ישמעאל, שני כהנים גדולים נשתיירו ממקדש ראשון, אנדערע האבן דא נישט קיין גירסא מקדש ראשון, ווי מען גייט זען איז געווען א מחלוקת, ווי אונז ווייסן שוין די גמרא אין תמורה זאגט אונז, אז ביז מקדש ראשון ביז צום סוף איז נישט געווען בכלל קיין מחלוקת אין וואס מען האט געטון, איז פאר דעם נישט גורס די ווארט ראשון. אבער על כל פנים, כ'האב דא צוויי כהנים גדולים וואס זיי דערציילן עס אזוי. זה אומר בידי הקפתי, וזה אומר ברגלי הקפתי. איינער זאגט, ווען איך האב געמאכט די עבודה אינעווייניג אויפן מזבח, זאלסטו וויסן איך האב עס געמאכט מיטן רגל, דאס הייסט איך בין ארום געגאנגען, און איינער זאגט ניין איך בין געשטאנען אויפן פלאץ און אזוי האב איך געלייגט דאס דם. זה נותן טעם לדבריו, וזה נותן טעם לדבריו. יעדער איינער געבט זיך זיין סיבות. זה נותן טעם לדבריו, דער וואס האט עס געמאכט מיט די פיס זאגט, סביב דמזבח פנימי כסביב דמזבח החיצון, אזוי ווי אינדערויסן גיי און גיי איך ארום, און איך גיי אייביג צו די רעכטע זייט, אויב אזוי אינעווייניג גייט מען אויכעט, נישט איך שטיי אויפן פלאץ און אזוי געב איך דאס דם. וזה נותן טעם לדבריו, כוליה מזבח פנימי במקום חד קרן דחיצון קאי. איין קרן אינדרויסן איז אזוי ווי די גאנצע מזבח הפנימי. אזוי ווי ביי איין קרן אינדרויסן גיי איך נישט ארום דעם קרן, איך שטיי אויפן פלאץ און אזוי געב איך די מתנת דם. איז דא אויך אויף מזבח הפנימי, איין אמה אויף איין אמה, דאס איז די זעלבע ווי איין קרי אינדרויסן, שטיי איך אויפן פלאץ און אזוי געב איך די מתנת דם. איז זעט מען דא טאקע אז אין דעם איז געווען א מחלוקת, צו שטיי איך אויפן פלאץ, אדער ניין איך גיי ארום ווען איך געב די מתנת דם. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, רבי אליעזר אומר במקומו היה עומד ומחטא, רבי אליעזר זאגט אונז אין די משנה, יא תנא קמא האט טאקע געזאגט מען גייט ארום, חכמים זאגן מען גייט, ניין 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 איך זאג מען גייט נישט, שטייסט אויפן פלאץ און אזוי האסטו געגעבן דאס דם. און אויף דעם פרעגט די גמרא מתניתין מני, ווי וועם גייט אונזערע משנה? אויף דעם זאגט די גמרא רבי יהודה היא, דאס איז שיטת רבי יהודה. דתניא רבי מאיר אומר רבי מאיר זאגט רבי אליעזר אומר במקומו עומד ומחטא, אז רבי אליעזר זאגט, דאס הייסט רבי מאיר טייטשט אויס רבי אליעזר און ער זאגט, ווען מען געבט דאס דם שטייט מען אויפן פלאץ, ועל כולן היה נותן מלמעלה למטה, ווען איך שטיי אויפן פלאץ, די אלע עקענעס האב איך עס געגעבן מלמעלה למטה, דאס הייסט איך שטיי אויף מיינע עקן, די עק וואס פאר מיך מלמעלה למטה, די עק וואס פון די זייט מלמעלה למטה, פון די אנדערע זייט אויך מלמעלה למטה, חוץ מאותן שבאלכסון, חוץ די וואס איז שיף אקעגן מיך, אויף יענעם שנותן ממטה למעלה, פון דארטן שלעפ איך פון אונטן אויף ארויף. דאס הייסט, די וואס איז געווען ממש פאר מיך פון מיין לינקע זייט, די וואס איינס וואס איך שטיי ממש דארט און איינס פון מיין רעכטע זייט, דאס קען איך לייכטערהייט צוקומען, פון דארטן מאך איך עס איין וועג. די שבאלכסון, די מאך איך אנדערש, די מאך איך ממטה למעלה, אלע אנדערע מאך איך פון אויבן אויף אראפ, די שיף אקעגן מיך מאך איך פון אונטן אויף ארויף. שטימט עס מיט אונזערע משנה? ניין אוודאי נישט, ווייל אונזערע משנה האט געזאגט אז אלע ארום און ארום מאך איך אלע די זעלבע חוץ דעם וואס איך שטיי פאר דעם, איז פאר דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין רבי מאיר, נאר וואס רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט טאקע ווי אונזערע משנה זאגט אונז, רבי אליעזר אומר במקומו היה עומד ומחטא, ווייטער שיטת רבי אליעזר וואס איז געשטאנען אין אונזערע משנה, מען שטייט אויפן פלאץ און פון דארטן אויס געבט מען די דם, ועל כולן הוא נותן מלמטה למעלה, פון אלע אנדערע האט ער געמאכט פון אונטן אויף ארויף, דאס הייסט, דאס אביסל אוועק פון מיך פון אונטן אויף ארויף, שיף אקעגן מיך פון אויבן אויף ארויף, פון די אנדערע זייט פון אונטן אויף ארויף. חוץ מזו שהיתה לפניו ממש, חוץ פאר דעם עק וואס ער איז ממש געשטאנען פאר דעם עק, שנותן מלמעלה למטה, דארטן מאכט ער טאקע יא פון אויבן אויף אראפ, כי היכי דלא ניתבסן מאניה, כדי זיין קלייד זאל נישט שמוציג ווערן און בגדי כהונה זאל בלייבן ריין, גייט ער שטיין פאר זיך ממש דעם עק, און גייט מאכן פון אונטן אויף ארויף, און זיין sleeve אנרירן דעם מזבח, צו די בלוט וועט אריינגיסן אין זיין sleeve, און פאר דעם וועט עס ווערן פסול לעבודה. איז פאר דעם די עק וואס איך שטיי פאר מיך מאך איך טאקע אנדערש, אבער אלע אנדערע טו איך איין וועג, און דאס איז ממש וואס אונזערע משנה זאגט אונז. במקומו היה עומד ומחטא, אלע האט ער געגעבן מלמטה למעלה, ס'איז ווייט אוועק סאו ס'איז לייכט ארויפצושלעפן, ס'איז לייכט ארויפצושלעפן, חוץ מזו שהיתה לפניו ממש, די עק פון דעם וואס איז ממש לעבן דעם געשטאנען, שנותן מלמעלה למטה, שלעפט פון אויבן אויף אראפ, כי היכי דלא ניתבסן מאניה זיין קלייד זאל נישט שמוציג ווערן. איז געשטאנען די משנה ווייטער, הזה ממנו על טהרו של מזבח. אונז האבן עס פארטייטשט, יעצט נאכדעם וואס מ'האט שוין געלייגט דעם דם אויפן קרנות, די נעקסטע שלב פון די עבודה, אויפן אויבערע חלק פון די מזבח, דארטן דארף מען לייגן דם. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין איין מינוט. טהרו המזבח, וואס מיינט דאס? הזה ממנו על טהרו של מזבח, ווי איז דאס? מאי טהרו? אמר רבה בר שילא, פלגא דמזבח. האט ער געהאט אינטערעסאנטע שיטה. האט ער פארשטאנען, דאס מיינט די העלפט פונעם מזבח. דאס הייסט, נאכדעם וואס איך האב שוין געלייגט די דם אויפן קרנות, מוז איך יעצט נעמען פונעם דם, און אויפן וואנט פונעם מזבח, אויף בערך אויף די העלפט, דארטן שפריץ איך שבע מאל, די זיבן מאל שפריץ איך אויף די העלפט, אויפן די וואנט פונעם מזבח אליינס. און זאגט ער וואס איז מיין מקור, פארוואס וואלט איך געמיינט, פארוואס מיין איך אזוי צו זאגן, זאגט ער כדאמרי אינשי, תא עתירא והוה פלגא דיומא. תא עתירא מיינט, ס'איז געווארן די מיטאג, הוצע הצהריים, די מיטאג איז אנגעקומען, וואס דאס איז די האלבע פונעם טאג. זעה איך טיהר קען מיינען די האלבע. איז האט ער פארשטאנען, די נעקסטע שלב פון די כהן גדול'ס עבודה איז, נאכדעם וואס דו האסט שוין געלייגט די דם אויפן קרנות, גיי שפריצן אויפן וואנט, בערך די העלפט די הויכקייט פון די מזבח, דארטן זאלסטו שפריצן זיבן מאל. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי לאמיר דיר פרעגן א קשיא, כשהוא מזה אינו מזה לא על גבי אפר ולא על גבי גחלים, אלא חוסה גחלים אילך ואילך ומזה. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, ווען דו גייסט דא שפריצן, לייג עס נישט אויפן אפר, לייג עס נישט אויפן גחלים, נאר דארפסט אוועקשטופן און שפעטער זאל איך גיין דא שפריצן. און דאס איז דאך קלאר די קשיא, אויב שפריצט מען אויפן וואנט, נישט דא קיין גחלים, נישט דא קיין אפר, וואס איז דא דארטן? ס'איז גארנישט דא דארטן. אלא אמר רבה בר שילא, אוודאי מיינט עס נישט זאגן אויפן וואנט פון די מזבח, אלא על גליא דמזבח, ס'מיינט אויפן אויבערשטע חלק פון די מזבח, כדכתיב, וכעצם השמים לטוהר. שטייט דארטן ביי מתן תורה, זיי האבן געהאט אזא נביאה, כעצם השמים לטוהר כלי אזוי ווי די קלאר די גאנצע הימל איז, דאס הייסט קלער עס איז אפן, דא די זעלבע זאך, די אפענע חלק די אויבערשטע חלק פון די מזבח, אויף דארטן זאלסטו גיין און שפריצן דעם דם, און דארטן דארפסטו גיין שפריצן זיבן מאל. זאגט די גמרא ווייטער, תניא חנניה אומר בצד צפוני הוא נותן, רבי יוסי אומר בצד דרומי הוא נותן. די שאלה איז יעצט, ווען איך גיי דא געבן דעם דם, איך האב שוין געמאכט די קרנות, דאס איז שוין אלעס געענדיגט, יעצט דארף איך לייגן פונעם דם אויף די אויבערשטע חלק פונעם מזבח, מאך איך דאס אויף וועלכע זייט? צפון דרום ווי מאך איך דאס? אויף דעם זאגט די גמרא ס'א מחלוקת, חנניה אומר בצד צפוני הוא נותן, ער מאכט עס אויפן רעכטע זייט, רבי יוסי אומר בצד דרומי הוא נותן, ניין ער מאכט עס אויפן לינקע זייט. און אויף דעם פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, וואס איז דא די מחלוקת? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי. מר סבר פסחא בדרום קאי. ר' חנינא געהאלטן אז די פסח איז אויף דרום. דאס הייסט, ווען ער הייבט אן אויף דרום, קומט אויס אז איך גיי יעצט אנהייבן דרומית מזרחית, שפעטער גיי איך דרומית מערבית, שפעטער גיי איך ווייטער ארום און ארום, איך גיי אייביג צו די לינקע זייט, אזוי ווי מ'האט פריער געלערנט רבי עקיבא'ס שיטה. דאס הייסט ווען איך ענדיג, ענדיג איך אויף צפונית מזרחית. און אויב אזוי דו שטייסט שוין אויף די עק, אויב אזוי גיי עס מאכן דארטן זאלסטו גיין לייגן דעם דם. מה שאין כן ומר סבר רבי יוסי געהאלטן פסחא בצפון קאי, הייבן הייב איך אן אויפן רעכטע זייט, און אויב אזוי הייב איך אן מזרחית מזרחית דרום מזרחית מזרחית צפונית הייב איך אן, און איך גיי אייביג צו מיין רעכטע זייט, איך גיי מזרחית מערבית, און שפעטער איך גיי צפונית מערבית, און אזוי גיי איך ארום רעכטס גיי איך ארום דורכן מזבח, און איך ענדיג דארטן צום סוף ביי מזרחית דרומית, און דארטן זאל איך גיין לייגן אויפן דרום זייט זאל איך לייגן דעם דם. און אויף דעם זאגט גמרא דכולי עלמא מיהא היכא דגמרה מתנות דקרנות התם יהיב על גגו, דאס הייסט יעדער איינער האט פארשטאנען, אויפן פלאץ ווי דו האסט געענדיגט די הזאות אויפן קרנות, דארטן זאלסטו גיין לייגן אויבן דעם דם וואס דו גייסט שפריצן אויפן פלעטער פון דעם מזבח. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס זאל איך עס מאכן דארטן? סיי רבי יוסי, סיי רבי חנינא. די שאלה איז נאר ווי האב איך אנגעהויבן, אבער יעדער איינער איז מסכים, שפעטער ווען איך לייג און איך דארף אוועקשטופן אביסל דארטן פון די עפר, איך דארף אוועקשטופן די גחלים, מאך איך עס אויפן פלאץ וואס איך האב געענדיגט, און דארטן גיי איך עס ווייטער מאכן. מאי טעמא? אמר קרא, אויף דעם זאגט די תורה, תורה זאגט אונז, וטהרו וקדשו, מקום שקידשו, שם טהרו. דאס הייסט די פלאץ וואס איך האב מקום שקידשו, די פלאץ וואס איך האב געענדיגט אויפן קרנות, שם טהרו, דארטן זאל זיין די טהרו, דארטן זאל זיין די שפריצן, די תורה לייגט אונז צוזאמען, און זאגט אונז די תורה נאכדעם וואס דו האסט געענדיגט אויף יענעם פלאץ, פיין גלייך קומט יעצט די נעקסטע סטעפ, שם טהרו, דארטן זאל די קומען די הזאה אויפן מזבח אליינס. זאגט די גמרא ווייטער שירד הדם היה שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון, האבן געזאגט נאכדעם וואס ער האט געענדיגט מיט דעם, זאל ער יעצט גיין און ער גייט יעצט שפריצן אויף מזבח החיצון, ער גייט אויסגיסן דאס בלוט דארטן. שירד הדם היה שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון. זאגט די גמרא פון ווי ווייס איך? דאמר קרא ווייל די תורה זאגט אונז ואת כל הדם ואת כל דם הפר ישפוך, די תורה זאגט אונז, דאס שטייט בעצם ביים פר כהן משיח, שטייט דארטן ואת כל דם הפר ישפוך, און דא קומט דאך אויס ווייטער די סוף פונעם פסוק בעצם די וויכטיגסטע חלק וואס אונז דארף מיר דא האבן, זאגט אונז די תורה ואת כל דם הפר ישפוך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד, און איך לערן הגם דער פסוק שטייט נישט ביי יום כיפור, דער פסוק שטייט ביי פר כהן משיח, אבער די תורה זאגט אונז ואת כל דם הפר, וואס איז די ווארט דא הפר? בעצם דארף איך נישט האבן די ווארט הפר, איך ווייס מ'רעדט דא פונעם פר, מ'האט דאך דא שוין אלץ גערעדט וואס מ'האט געדארפט שפריצן אינעווייניג אין די היכל. נאר לערן איך אז דאס גייט אויף יום כיפור אויכעט. און וואס זאלסטו טון מיט דעם בלוט? ישפך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד, וואס איז ממש אקעגן איבער די פתח אוהל מועד. און פארדעם, וכי נפיק בההיא פגע ברישא, ווען ער קומט ארויס פון אוהל מועד, וועלכע לעכל איז אקעגן איבער אים? פארשטייט זיך דער פון די מערב זייט. יעצט ווי מיר ווייסן אז דא דארטן איז צוויי לעכלעך, איינס איז towards מערב, איינס towards דרום, זאל איך נעמען דעם לעכל וואס איז מער towards אל פתח אוהל מועד, דאס איז דער מערב לעכל, און דארטן גייט אריין די איבריגע דם, און דארטן גיסט ער עס אויס, און מיט דעם האט ער געענדיגט מיטן דם. זאגט די גמרא ווייטער ושל מזבח החיצון היה שופך על יסוד דרומית, איז געשטאנען אין די משנה אז דא בלוט פון א גאנץ יאר, ווי לייג איך דעם בלוט פון א גאנץ יאר? אויף דעם האט מען געזאגט דאס גייט נישט אריין דארטן אויפן מערב לעכל, דאס גייט אריין א צווייטע לעכל, דאס גייט אריין די לעכל וואס איז אויפן יסוד דרומית. איז לאמיר אנקוקן דא נאכאמאל, איז אז מען זעט דא די מזבח, זע איך דא די צוויי קליינע לעכלעך, ווי דו זאלסט אריינלייגן איז אין די דרום לעכל און נישט אין די מערב לעכל. און אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, יסוד המזבח, ווען די תורה זאגט אונז די ווארט יסוד המזבח, זה יסוד דרומית, מיינט עס די דרום לעכל. איז אתה אומר יסוד דרומית, דו זאגסט מיר דעם דרום לעכל. און אויף דעם פרעגט דער אינו אלא יסוד מערבית. כ'זעה דאך דא צוויי לעכלעך, איינס איז towards דרום איינס איז towards מערב. איז ווער זאגט ווען די תורה זאגט מיר סתם די ווארט אל יסוד, מיינט צו זאגן זאלסט עס אריינלייגן אין די דרום לעכל, אפשר מיינט עס אין מערב? און אויף דעם זאגט די גמרא אמרת ילמד ירידתו מן הכבש ליציאתו מן ההיכל, מה יציאתו מן ההיכל בסמוך לו, אזוי ווי ווען איך קום ארויס פונעם היכל, זאגט מיר די תורה זאלסט עס לייגן דעם לעכל וואס איז פתח אוהל מועד, דאס הייסט לייג עס ביי די לעכל וואס איז די נאנטסטע צו דיר, ואיזה זה זה יסוד מערבי, אף ירידתו מן הכבש בסמוך לו, איז אזוי אויך ווען דו קומסט אראפ פון די כבש, וואס איז די לעכל וואס איז די נענטסטע צו דיך? אוודאי דער פון דרום. בסמוך לו זאלסט עס מאכן צו די סור, דער וואס איז נאנטסטע צו דיך ווען דו קומסט אראפ פון די כבש. ואיזה, זה יסוד דרומי, דאס איז די לעכל פון די דרום. דאס הייסט, ביי פר כהן משיח, ביי יום כיפור זאגט מיר די תורה, קום ארויס פונעם היכל, אין די נאנטסטע אל פתח אוהל מועד דארט זאלסטו עס גיין אריינגיסן. און וועלכע לעכל איז דאס? דאס איז אוודאי דער פון די מערב זייט. מה שאין כן, א גאנץ יאר וואס די תורה זאגט מיר סתם די ווארט יסוד, מאך איך אויך דער וואס איז די נאנטסטע צו אים. ווען ער קומט אראפ פונעם מזבח, נאכדעם וואס ער האט געשפריצט דעם בלוט, קומט ער אראפ אויפן דרום זייט קומט ער אראפ פון די כבש, איז יעצט גיי צו די נאנטסטע לעכל, דאס איז די דרום לעכל, און דארטן גיסט ער אריין דעם בלוט. תנא רבי ישמעאל אומר, זה וזה יסוד מערבי, סיי יום כיפור, סיי יעדע חטאת, אלעס גייט אריין יסוד מערבי. רבי שמעון בן יוחאי אומר, זה וזה יסוד דרומי, ניין, אלעס גייט אריין אין דרום לעכל. זאגט רבי בשלמא רבי ישמעאל קסבר, ילמד סתום ממפורש. איך פארשטיי זייער גוט רבי ישמעאל, וואס ער זאגט אלעס גייט אריין אין די דרום לעכל, אין די מערב לעכל, וילמד סתום ממפורש. וואס הייסט? ביי פר כהן גדול אדער פר כהן משיח שטייט דאך קלאר וועלכע לעכל איך דארף האבן, איך דארף האבן די מערב לעכל, יעצט דארטן ביי נארמאלע קרבנות שטייט נאר אל יסוד, זאג איך okay יסוד אזוי ווי דארטן מיינט עס קלאר מיינט עס אוודאי אל פתח אוהל מועד מיינט די מערב לעכל, איז יעדע קרבן אלעס דארף אריינגיין די מערב לעכל, דאס קען איך דערהערן. אלא רבי שמעון בן יוחאי, נאר לפי רבי שמעון בן יוחאי וואס ער האלט די דרום לעכל, אפילו יום כיפור דארף איך אויך אריינלייגן די דרום לעכל, מאי טעמא? וואס זאל זיין זיין סיבה? תורה זאגט אונז דאך אל פתח אוהל מועד. און וואס איז נענטער צו אל פתח אוהל מועד? אוודאי די לעכל פונעם מערב זייט. איז ווי קומט רבי שמעון בן יוחאי מיר זאגן ניין, אלעס גייט אריין אין די דרום לעכל, אפילו יום כיפור? ווי קען דאס זיין? אמר רב אשי אויף דעם ענטפערט רב אשי, קסבר פתחא בדרום קאי. ער זאגט ס'ווענדט זיך ווי דו שטעלסט אוועק דעם ארון, ווי דו שטעלסט אוועק דעם מזבח. און ער זאגט אזוי, קסבר פתחא בדרום קאי. אז מיר קוקן אן דעם מזבח, ווען איך קום ארויס פון די אולם און איך קום אריין אינעווייניג צו אריין צו די היכל, איך קום אריין אריין צו די עזרה אינעווייניג, האלט ער אז די גאנצע מזבח איז געווען אזוי ווייט גערוקט אז ווען איך מאך א line, איך קום ארויס פון די היכל און איך מאך א line, קומט אויס אז די דרום לעכל דאס איז אויף מיין center line, דאס איז ווען איך קום אויף ארויס, מה שאין כן די מערב לעכל איז בכלל נישט אל פתח אוהל מועד, ס'איז אביסל מער איבעררוקט צו צפון. און אויב אזוי ווען איך קום ארויס פונעם היכל, גיי דורך דעם אולם, איך קום יעצט אריין אין די עזרה, אל פתח פאר מיך, אין די line מיט די טיר פון דעם טיר פון דעם היכל, האב איך נאר איין לעכל דארטן, די דרום לעכל. און פאר דעם האלט ער, אויב אזוי אז נאר די דרום לעכל איז ממש אקעגן איבער מיך, אויב אזוי דארף אלעס גיין דארטן. און אויף דעם זאגט די גמרא אבער תנא, תנא דבי רבי ישמעאל, אין די ישיבה פון רבי ישמעאל האט מען געלערנט, בדבי רבי שמעון בן יוחאי האבן זיי געלערנט און איינגעטייטשט אז רבי שמעון בן יוחאי האט חוזר געווען, און ער האט געזאגט זה וזה יסוד דרומית, אלעס דארף אריינגיין יסוד דרומית, וסימניך משכוה גברא לגברא, כאילו מען האט אים געשלעפט, אז איין מענטש האט געשלעפט דעם צווייטן, לכתחילה האט מען געמיינט אז ער זאגט אלעס דארף אריינגיין די מערב לעכל, למעשה האט ער חוזר געווען, און ער איז אויכעט מסכים אז מען דארף אלעס אריינגיסן אינעם דרום לעכל פונעם מזבח.